Pua camin junggalo nan tabantang kitola samo warisi. Japui adat barisi panuah barisi siria jo pinang. Janji dikarang batagoi mulia janji batapati. Kapanapati janji nan dahulu di maso kandak la samo bulih di musim pinta samo balaku kini la samo batapati. Sahubuang ni nan yo makasui la samo tadorong Allah tacucuh sifatan batin rai kanduangan. Allah taruah pandangan aduk kabungo nan satangkai kambang mamaca iman tagu harum memutui tali jantung. Bunyi baraso lari talingo ganggam baraso lah di tangan. Tapi alari pikir ditimbang bana sampai dipikir ni manuangkan kandak boleh pinta balaku tapi nan alun katapak tangan. Ibu jorusuh hati kami sebab balah deba itu. Rundian kita alun lai putui ni nan alun nyato sampai nan ba umpamo si buruang punggu angan-angan tabang kalangi kotak takadia sampai ke ateh tubuh masih sayok marantiang untung 5 buah di awang-awang. Ingin je bulan nan kadipasuntiang antah pabilo ni ka sampai. Nak jan baswo nan ba nantun kami sampaikan ni nan suci nan ba pitua jadi pandai. Kinari bukan kinari sajo si kajui tumbuh jo ilalang kami kamari bukan kamari sajo gadang mukasui nan kadi jalang. Mukasui bana di dalam hati nak mairiang maantakan marapulai nanya kate rumah tanggonyo. Batunyo kini. Dek cancang duo sagaragai kapua duo salabuhan ku adat Allah tabatuintan kebawanyo kakasiak bulan sara Allah taujudulah katenyo ka ambun jantan. Seukuh hukum sesuai sedundun adat ju agamo adat kawi sarak lalazim undang menurut di belakang. Kini bakabe ju akad nikah babuah mati ijab ju kabul babuah sentak ju bagian. Katangga rasul tak mungkin nanta ko Allah nan magarakan. Mangko lata salanggaro akad nikah ju ijab kabul antaro Rian Fauzi Jononi Rahmadani. Malie lurui bertujuan memandang adat baju galuh kok lurui makanan tiliak balabe manahan cubo bantu dimakan siku-siku. Bungka gano manahan asah hukum adih manahan bandiang katubana manahan liek nan manamo japu janta basambi arak jo iriang. Arak iriang sepanjang jalan domba-dombai sepanjang labuh aguang talempong menjadi tapuang sorak jo sorai menjadi bungo. Salatui badi pusaku pengulu didangari masuk ke korong kampung nangkoh kini lalu duduk di tengah rumah di lingkuang nenek jumama. Sarato ipa dengan besan cukui sarato bako jo baki. Sapihak di kami konan datang ado menganggam pitarua jo amanah lata suruh atas sirayo di nenek mama mandahil yang godang sarato dengan penghulunya. Yaitu untuk mairiang maantahkan marapulai nanya kate rumah tanggonyo. Kumala tibo kami di siko tibo seroto jo adatnyo ba antah sampai ke ate rumah bau dua jawe ambo jo bapak batumpu tapak jenan tuo sarah tarimo orang namokan. Pandang-pandang lari bapak cubola liek nyato-nyato ikola jini si marapulai. Urang mudo salendang dunia duduk di kasua kebasaran di lingkuang andam balik bala langkok sarato pengiriangnya nenek mama samo di dalam. Memakai baju balah buluh siba batanti timba balik longan berkata bonang wakaf saloma nyalo banang ame. Bacawe bajambu suto babandiang mangkoba pilin takana sakin pengidam. Laki sirawak pe duanggo baturat buoti tangai lo melo pisak turang sajangka pucuk rabuangnya. Di silau pulau si anak daro nan bak padi sirani jintan nari pane di lingkui-lingkui hujan tibo di kakak-kakak sosoto ayam kok di ayam lat kame mangko di garo. Mangko di segeila si anak daro dikanakan baju suto beralun nan baukih bagajameno basalendang kain kapunui abuaknya katua barkatua. Badapak subang di pipi badoriang galang di tangan buatan tukang jolong pandai kilek mengilek cahayonyo. Bak sekarang kini nangko lorong di diri si marapulai. Balio nang ketek mudo mata umuanan baru setahun jaguang daranan baru setampuk pinang. Ko elemu alun sabarapo kapandaian jauh sekali. Raso manetek niru pinang pa anta barayi antanyo indak nan ba alu patata timpo musim pabilo kabataruanyo. Ibu nan bak padi salibu awak tumbuh musim talampau urek bergantuang ke jurami pucuk menyalo-nyalo batang mua mudo pianggang datang rangkiang tinggi nan kadihadang tampan kajadi bungo lulu. Tapi peminto mamak kandung santano tumbuh di tengah rumah kajadi adat bijo bayi lah handaknyo. Katungkek pamani jalan kakori pamaga adat dalam adat baradat pulo. Ko elok rata tangannya bau manukuk jo menambah bau menyisik jo membilai. Kok panjang suruh mengarek kok singkek baliau nan kamauleh. Kok elok rata lidahnya. Usui bau menyelasai karua membau mempajani. Kok kailia sarang kodayong kamudiek serantak galah tibo diarak nak sairiang tibo dialek nak sajamu kalawan bayo juga tidur. Ba sekarang kini nangkum apa?
seibarai orang kabalaya. Kapan nangko bapak nampunyo bapak lanya tu nakodonyo kamambo dagang nan jolong tibo. Tarimo beliau jadi kalasi pak tunjuk ajari caro balaya. Jalekan di arah jopidoman pak. Sarato angin nan basiru ataupun ombak nan basabuang. Tunjukkan jo dalam dangkek lawitan sarato lawi nan sarato karang nan menonggok teluk tapian balarangan. Nak salamai beliau balaya pak sakinah dalam berumah tanggo. Batunya kini tapuhun pinta ke bapak mohon tarimo marapulai kami ditarimo sapanua hati. Dek nini mama silang no pangkah jumala karajo nambah pokok. Sepanjang alur undang adat tuntutan hukum dengan syarat. Nak asas yang ba'arih nak nyatu tarang bak ulang putih kafe boleh dicaliak putih hati berkeadaan. Keadaannya lapat sada dari bapak tanduk amanah batarimo pasanlah sampai ke alamai. Kami menanti jawabannya segitu benar ditibukan. Bilang sampai pak.